Nabi nyang mantong tinggai hingga ngon uroe nyoe, dua droe. Di bumoe, dua i langét. Nyang mantong udeb, sampai ngon malam nyoe. Mantong udeb nyoe. Peuet droe tinggai. Dua i bumoe, dua i langét. Dari 315 droe peundapat nyang kuat jumlah rasul. Meunyoe nabi hana bilangan, peuet droe dari 315 ataupun 14, 13, 15, nyang khilaf bacut-bacut sapat nyan, tapi nyang kuat 313. Roh nabi-nabi Muhammad, nabi geutanyoe dalam kawan 313 nyan. Adapun 314 nabi tanyoe roh lam kawan nyan, peuet droe mantong panyang usia hingga ngon uroe nyoe. Dua i bumoe, dua i langét. Nyang teuh i bumoe dua droe, Nabi Khidir sidroe. Nyang tinggai laôt, Nabi Khidir. Nabi Ilyas sidroe, tinggai lam glé. Berarti sidroe i laôt, sidroe i glé. Nyan ureuëng nyan, dua droe rasul nyang mulia nyoe, maka memimpin pergerakan kebaikan nyang neuutuskan, nyang neuyue peubuet lé Allah bak para wali wah, teumpat musyawarah. Sabab laôt nyan payah jaga. Nabi Allah Taala sabab peugah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri." Laôt darat anco ngon sabab seurakah manusia. Jadi peureulée ureuëng tatan keumbali. Ha. Nabi Khidir peumimpin. Mai gobnyan uroe nyoe, peue gobnyan uroe nyoe soe geuikot, peue mantong geuikot Nabi Muhammad. Peue gobnyan ka geumiman ngon Nabi Muhammad. Na meurumpok gobnyan ngon Nabi Muhammad. Meurumpok. Man peue geumiman ngon hana, nyan hana muphom lom. Peue na geukheun asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan pih tatanyong bak ureuëng laén lé. Droen tanyong, lôn tanyong. Soe-soe nyang bagaih meurumpok jawaban, peugah deh. Nyang laén teumé droen, peugah bak lôn. Nyang jeulaih ureuëng nyan mantong mandua nyan. Dua droe treuk. Nyan teuh hana meurumpok. Hana meurumpok, inoe i bumoe. Tapi ngon Nabi na meurumpok. Bak malam Isra Mi'raj. Pasti meurumpok ngon ureuëng nyan. Tho, Nabi Idris ngon Nabi Isa. Nabi Idris neupeuék u langét, Nabi Isa juga neuangkat u langét. Watée ineuk saleb jameun Nabi Isa lé awak Nasrani, maka geujak cok lé Jibril, neupeuék neukeubah bak langét nyang keupeuet. Oke, Nabi Idris bak langét keupeuet, langét keudua. Ha, nyan hana salah langét keudua ataupun langét keulhée lah. Ha, Nabi Isa, Nabi Adam, ha, Nabi Adam bak langét peurtama, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Ha, nyan ureuëng nyan mantong. Nabi Isa treun lom. Lagée janji untuk jak poh dajeue. Poh dajeue. Nyang poh dajeue Nabi Isa. Nyan lagée nyang ka lheueh tapeugah likot, ka lheueh tabaca likot, teuh uroe nyan, man soe nyang teuingat, teuingat, nyang hana teuingat, ka keuh. Soe-soe nyang raseuki, nyan, mita ulang sabe-sabe, ka payah tabeuet bak phon lom. Watée tatrek habéh ka 11 thon leubeh, ka 12 thon. Ha, kalau habéh taulang, kawan meuninggai lom, meuninggai droeneuh. Ha, hana trok-trok. Ha, tameuingat-ingat bacut-bacut sapo. Ha. Nabi ni peugah, awak jih nyan ka ipeugah, peue ipeugah? Dia mendakwakan dirinya itu nabi, tetapi ketahuilah, tiada nabi kemudian daripada lôn. Hana lé nabi lheueh lôn. Meunyo han tapatéh, ha, meunyo han tapatéh tadakwa droe nabi. Karena memang ata nyan dusta, dusta semata-mata, beutôi-beutôi sulet, dan sulet nyang nyata. Kemudian diulangkan pula akan kali yang kedua, maka berkata ia, "Aku Tuhan kamu." Ureuëng tanyong, "Soe kah? Hebat that kah, soe kah?" Peue peugah droe na mukjizat. Pakon ka peugah kah na mukjizat, soe kah? Lôn nyoe nabi, nabi akhé zaman. Oh, nyan bèk ka peugah, hana lé nabi, lé Nabi Muhammad. Oh, meunyo kon Nabi Muhammad, berarti lôn Tuhan. Nyang keu lôn nyang peugah Muhammad. Maka meunan hi keu urat that kah? Kupeuhi bak kah meunoe. Boh ka. Lagèe nyan keujadian ijak u Peulimbang. Meutam-meudawa han. Han tan bak peugah sapeue. Ngon tangieng ureuëng ramé na sajan jih, kamé lôn sidroe tapeugah. Kèe hana kuseutôt jih, tapi kamé kèe. Hai nyan, nyan tajeue goe sang, hom soe nyang soe-soe. Sabab nyan hana taseutôt jih, dilèe. Keujahatan bak jih nyan nyata. Meunyoe teuka dilèe tapeuilèe peugah droe Tuhan, nyan hana tapeudeh, maka dia akan berkata pada kali kedua, "Aku adalah Tuhan kamu." Dan tiada kamu melihat akan Tuhan kamu hingga mati kamu. Geukeubah lé Rasulullah, "Bèk neupatéh-patéh beuh. Teukeudi meunyoe na ureuëng peugah droe Tuhan, bèk neupatéh beuh. Sampoe ngon maté neuh, sampoe ngon trok malaikat maut, bèk neudeungoe beuh." Pakon lé sahabat, "Hai, sampoe ngon meuninggai kah hana kakalon Tuhan. Lôn nyang na ngieng malam Isra Mi'raj, laén hana idin." Nyan doktrin. Agama ini adalah doktrin. Revolusi. Cuci utak. Meunyoe geutanyoe tamudeb di ateueh doktrin agama, nyan tanyoe han teulena ngon masalah nyoe jih. Peugah nyoe, peugah peue, peugah. Agak-agak peugah nyan jih. Hana peungaroh teubiet. Peugah lé ureuëng bèk kaya beuet. Taminta péng kaya, kacok kaya keu kah. Bah kaya kah. Tanyoe tacok aneuk tajak jok u dayah, ikheun lé ureuëng bèk neumé u dayah nyang bangai teungoh bah carông aneuk kah, ka bangai aneuk lôn, kupul man carông mandum. Nyoe carông mandum teungoh hana ureuëng bangai, hana di teumpat keureuja. Ka jeuet keu peujabat aneuk kah, ka jeuet keu rakyat aneuk lôn, meunyoe tajok sikula mandum jeuet keu peujabat. Keuneuk lheueh buet meuhana treuk meupat, meupat dong. Meusapat carông, sabe carông. Ubena ureuëng lam donya nyoe carông mandum. Teusoe piléh keu peumimpin. Tanteut mandum keuneuk lheueh buet keuchik ngon rumoh maséng-maséng ju. Hana soe keuneuk patéh. Tanteut jeuet teumuléh. Kiban cit beuna carông, beuna bangai, beuna ngeut, beuna ngeut-ngeut alam. Nyan baru jalan. Itulah yang dikatakan dengan masyarakat. Ha, meunyoe hana, han seuleusai masalah. Na tugaih maséng-maséng. Geutanyoe tapeugah peue han goyang teuh. Meunyoe teukeudi hana tacok péng nyan, nyoe hana cara tanyoe jeuet tapeugah peukeurjaan. Han udeb usaha. Ka itawarkan. Soe tawarkan? Itawarkan lé awaknyan. Soe awaknyan? Nya, awaknyan nyang ka lheueh tapeugah-peugah bunoe kon. Teumasok awak nyang na kantô. Bank ku, han jak peugah, han jak bi péng keu ureuëng jak u blang. Nanti jak cok. Geutanyoe pat barok cangkôi ni beudôh. Mada abu teukeurija na hai bi. Hai tanyoe buet ipai glé. Óh watée uroe taseumiké saboh mu pineung. Tajak cok péng bank 20 juta éh jok. Ka neupiké trok-trok ilée. Nyang keu nyan hanjeuet na ureuëng carông mandum beuna ngeut ladôm. Mah hana pai seumeungeut wajéh. Pulom nungku iduek carông bak ureuëng aréh. Ureuëng aréh nan tao? Tuha ron ngon lôn. Na bahasa Aceh aréh. Kon arif, aréh. Ureuëng paléh. Bék tayue mat nanggroe. Meunyoe iduek carông bak ureuëng brok akai, ubé raya masalah. Iduek carông bak ureuëng salah cara cok sikap, ureuëng hana akhlak, nyoe ubé raya salah. Lagée neupeugah, lôn ulang-ulang, nyoe na. Meunyoe baroe jih ilôn hana meurumpok deungoe sang pidato nyan. Karena nyan teungoh muda-muda ureuëng droen. Pidato Zainuddin MZ. Kok sering geuulang-ulang baroe jih. Lôn manyak-manyak lôn watée. Ma uroe nyoe karena kana ulangan-ulangan ka jeuet tadeungoe. Nyoe kon lagée geupeugah nyan. Karena nyang geupeugah nyan, mandum ureuëng nyang peugah teuntang agama hana geumeusulet. Nang hana keupeuntengan geubeh. Hana laba geubeh. Geupeugah nyan karena tugaih. Cukup bahaya. Kalau seandainya kepandaian diberikan kepada orang yang salah, maka akan lebih salah daripada segala pergerakan. Geupeugah contoh, tayue jaga laôt, kon lheueh buet jeuet keu bajak laôt. Meunoe, jih na sikula, panyang. Panyang pikeran. Akhlak hana. Kon lé buet peue nyang na keu jih mandum. Tayue jaga uteuen, iék ramé-ramé peugah droe kubu, peue nyang na ilheueh. Meunan keujadian. Nyan haba Allahummaghfir lahu jameun. Maka kalau seandainya iduek carông bak pancuri, asli iteu'oh kiban cara ceumeucue. Hana meugeuneh, ka lheueh icok hana soe teupeu. Gleh-gleh. Nanggroe reuloh kon kareuna ureuëng bangai. Reuloh nanggroe kareuna ngon ureuëng hana akhlak. Tapi meunyo na akhlak, bangai nyan na pat peucarông. Oh, tabiat han mubah. Meunyo han mubah tabiat ngon kareuna gét akhlak, berarti hana arti dakwah nyang ka geupeulaku lé Rasulullah. Nya meunan. Nabi neupeugah, "Bék neupatéh sagai-sagai meunyo na ureuëng peugah na Tuhan, karena kamu tidak akan melihat Tuhan sehingga kamu itu sampai ajal. Dan bahwasanya ia buta sebelah, nyang keu nyan tajeue. Dan Tuhan kamu tiada buta karena Tuhan hana mata." Dan disuratkan antara dua matanya itu kafir. Meuri ju inoe. Kafir meutuléh ngon bak teulai. Hai tanyoe meutuléh kafir. Nyan nyang deuh kalon tho, ureuëng nyang na iman. Meubayang teuh. Walaupun uroe nyoe teuh peugah gamba-gamba, gamba pura-pura nyan kah? Ya tuléh. Ha. Nyan hana tapeurati, hai hana iman, han deuh. Ha. Dibacakan dia tiap-tiap mukmin yang menyurat dan tiada menyurat hingga akhir hadis. Kata Syekh Suhaimi, bermula orang yang alim pada zaman itu sedikit, maka karena inilah datang warid daripada hadis, tiada lepas daripada fitnah Dajjal itu melainkan 12.000 laki-laki dan 7.000 perempuan. Hon cuba. Deungoe. Hai neupike roh droeneuh. Ramé gob lom. Jadi tanyoe ureuëng agam pih tapike keunong tanyoe. Neupeugah lé Nabi, bak watée Dajjal teubiet, donya beutôi-beutôi fakét daripada ulama. Nyang na seulamat ureuëng watée Dajjal teubiet, ramé lom ureuëng meuiman lheueh geupoh Dajjal lé Nabi Isa. Nabi neupeugah, na teusurat dalam hadis, hana geutuléh soe peuriwayat, 12.000 ureuëng agam dan 7.000 droe ureuëng inong. Ha, keu bék na peugah ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Teutap ramé ureuëng agam ngon ureuëng inong. Ma teutangieng uroe nyoe inong mandum gob. Meunyoe teukeudi donya ka trok watée lagée nyoe, Nabi ka lheueh neupeugah, ukoran jai ureuëng inong ngon ureuëng agam han seubandeng. Barô seubandeng, inong ngon agam, sidroe ureuëng agam payah geumeukawen 50 droe. Hai cupo sayang keu ngon. Meunyoe hana ireumpok roh geuh. Meunyoe peuet han meureumpok lakoe, na ureuëng nyang talakoe. Meunyoe ék peuet-peuet boh. Man tatamah ateueh limong jeuet, oh han jeuet, meukawen lé saboh-saboh peulami nyang peuet boh ju. Ha, na meudua lhée buleuen teupô, keubah ban peuet cok peuet laén. Barô aman. Hai na lakoe that teupô ék kurai 50 tak iem ju. Nyan neupeugah lé Rasulullah meunan. Berarti nyoe meunyoe teukeudi neudong na surah. Meunyoe keubek karu, nyan hana roh lom. Ha, nyang mantong payah dawa cupo. Oh, nyoe. Nyoe teungoh tabeuet tapeugah dan na. Teuma nyang tameudoa kan bék kan meunan. Ha. Ha, tho-tho nyang raseuki tapeugah. Tho na jodoh. Ureuëng agam nyang seulamat bak watée nyan kareuna ulama cukup dit, ulama nyang beuramal. Kon ulama-ulama droe. Meunyoe kasirun khutaba, Nabi nyang peugah. Akhé donya le ureuëng peugah, dit ureuëng teupeue. Meutiga-tiga peugah. Meunyoe hidup, hai baru na meupeugah tiep-tiep malam na teukheun kupiah teungku lhok, kupiah landok. Deuh. Ha. Kupiah nyan kon tanda teungku. Meunyoe teungku lhok kupiah geuh, bék na lhok kupiah panyang treuk. Ha, nyang meunan ka keuh tacok kupiah panyang sapo-sapo ngon hi teungku. Kon. Han teulheueh. Han teusuet. Barangkaho jeuet geuduek, nyai gobnyan lambang huköm bak nyan. Kupiah landok deuh, hai nyang nan landok kupiah nyan. Ha, tiak kai budok nyan geuthon kupiah. Gura-gura keudroe. Ha. Hana meudaleh kon identitas. 12.000 droe ureueng agam, 7.000 droe ureueng inong. Berarti nyang seulamat sigohlom geutreun Nabi Isa cuman 12 tamah 7, idong 19.000 droe. Saboh keucamatan Palimbang? Oh, kon. Saboh keucamatan Jeunieb. Nyang keudub nan ureueng tinggai, laén sajan taji gadoh. Mandub na ureueng lam donya nyoe. Meunyoe dub nan seulamat agam, dub nan seulamat inong. Lagèe nyoe cara tanyoe mudeb, roh tanyoe sidroe. Ha. Brat. Kon sang. Teutangieng buet teuh brat kan. Simalam tapeugah buet malam Hameh, han trok ureueng.